Saludi a totus e beni benius a su domingu a mesudì, trasmissioni de Tentazioni della Penna in collaboratzioni cun sa Bèrtula Antiga. Oi seus in Sant'Antiogu in sa Gruta de sa Natividadi, abui Gianni Salidu at aprontau su presèpiu chi abarrat totu s'annu. Sa gruta est un'ipogeu ùnicu, abui ddoi bivent Tziu Canteddu e sa Mulei. S'arregordaus che pròpiu in custa disi est stètiu inaugurau su presèpiu de Gianni Salidu in Rosas, situ mineràriu de su comunu de Narcau. Ddu podeis visitai dogna dì, su presèpiu est stètiu aparixau de sa mulei de Gianni, Pinella Bulegas. Presentau in Casteddu su programma de s'editzioni nùmeru bintinoi de su Festival Ai Confini tra Sardegna e Jazz. S'assòtziu Punta Giara at presentau in Casteddu su programma de su Festival internatzionali Ai Confini tra Sardegna e Jazz, chi ocannu lompit a s'editzioni nùmeru noi. Su diretori artìsticu Basili Sulis at abertu is traballus cun d-una relatzioni a pitzus de s'istadu de sa cultura e de s'ispetàculu in Sardigna. Pustis, su sìndigu de Sant'Anna, Paolo Luigi Dessì, at evidentziau is sinergias intru su comunu e is assòtzius de sa bidda po afrontai totu is dificultadis de tipu logìsticu e organizativu po afrontai custa editzioni speciali chi ocannu s'at a fai in s'ierru. Difatis sa manifestatzioni incumentzat su dexiotu de mes'e iras e acabat su tres de gennàrgiu. Sant'Antiogu, una nota de Ignazio Locci, Sa Regioni pongat a règula su fermu biològicu. Segundu Ignazio Locci, sa Regioni si depit impegnai de prus po difendi s'autonomia de is piscadoris in Sardigna. Difatis, segundu Locci, ocannu giai su dannu est stètiu fatu de sa Regioni poita at sighiu is modalidadis de su Governu centrali. Difatis is piscadoris lamentant ca pròpiu su duamillacatorixi est stètiu s'annu prus bàsciu po guaràngius e fincias po disàgius. Sant'Uani Suèrgiu, arregordu de sa tragèdia de Superga. Custu merì a is seti in s'àula de su Consigliu Comunali de Sant'Uani Suèrgiu po arregordai sa tragèdia de Superga, candu, sessantacinc'annus a cou, s'aèreu cun sa scuadra de su Torino nci fut arrutu in su monti de Superga, S'at a proietai su film Il Grande Torino. Crasi, a is noi e mesu s'at a fai sa commemoratzioni in su Campu Santu Comunali e a is undixi e mesu s'at a fai una partida amichevoli cun is vecchie glorie de su Torinu e de su Casteddu. S'eventu est organizau de s'assòtziu Palmas Vecchio, s'assessorau a su sport de Sant'Uanni e sa Fermassenti. Masainas, domingu chi 'enit a is dexi e mesu in Pracia Belvedere Tutti giù per terra, Paschixedda cun su Gal. S'at a fai domingu chi 'enit a is dexi e mesu in Pracia Belvedere a Masainas una manifestatzioni de importu mannu organizada de su Gal Sulcis cun s'amministratzioni comunali e sa Pro Loco de Masainas. In custa manifestatzioni, chi si narat Tutti giù per terra, s'at a fai un'atividadi de animatzioni po spiegai is risurtaus e is bonas prassis de sa programatzioni duamilaseti-duamilatrexi E nci ant essi puru una mostra mercau e tastus de is prodotus traditzionalis de su territòriu, giogus po is pipius, spetàculus e atzionis de solidariedadi po chini est prus pagu fortunau. Sant'Antiogu, notìtzia curiosa, corrorinu mannu meda. Dì bella po Paolo Zara, unu pensionau chi bivit in bìngia in Sant'Antiogu, poita at agatau unu Prataiolo campestris de binticincu centimetrus de capeddu, nodiu comenti muàrgia, at pesau prus de unu chilu. Impai a custu corrorinu, atrus dus corrorinus mannus meda funt acabaus subitu in Cardiga. Nuxis, oberrit cras a mengianu a is otu su mercau de Paschixedda in su centru sociali. S'initziativa est partia de is mamas de is pipius de s'asilu. Ddoi ant essi abendi drucis fatus de is mamas, traballus fatus de is pipius de s'asilu e de sa ludoteca e espositzioni de is hobbistas localis. Sempri in Nuxis, s'otu de mes'e iras incumentzat s'RTF Rio Murtas Teatro Festival, su primu atobiu de sa rassigna teatrali chi at a acabai su trintunu de gennàrgiu de su duamillaecuindixi. Lunis ant essi in scena sa cumpangia Sa Spèndula de Bidexidru cun s'òpira A Ninu Cugurra. Santadi, un'arrestu e indàginis. Is carabineris de Santadi ant arrestau unu disocupau de bint'annus poita teniat cuau in mes'e salina unu fusili artigianali e unas cantu palletonis. Sempri is carabineris de Santadi funt indaghendi a picius de una denùncia fata de una fèmina chi at denuntziau s'impreu illècitu de su bancomat cosa sua in su perìodu de su mesi arbili a su mesi de Dogniassantu. Parit chi ant fatu a su mancus trexi prelievus de su bancomat pighendi de su contu milletrescentuscincuanta eurus. Is carabineris funt indaghendi ma sa cosa istrana est chi is prelievus ddus ant fatus de is sportellus de su Sulcis. Sempri in Santadi is carabineris ant denuntziau unu pregiudicau poita is tènnicus de Abbanoa ant stabiliu ca cust'òmini at fatu un'alàciu abusivu a sa retza ìdrica. Tra Talias agatau su chi at furau s'acuardenti, ma de s'acuardenti nimancu unu stìddiu. Cida passada unu pentzionau de Tratalias at denunciau a is carabineris chi ndi dd'ant furau dexi litrus de acuardenti e unas cantu ainas po traballai in su campu. E benis a pustis de essi acabau is indàginis, is carabineris de Tratalias ant denunciau a un'òmini de trintacuatr'annus po ricetatzioni. Infati in sa domu de cust'òmini ant agatau unas cantu ainas chi funt amancadas a su pentzionau, ma is dexi litrus de acuardenti de cussa bella meda at decrarau in sa denùntzia su pentzionau, non ant agatau nimancu unu stìddiu. Sempri is carabineris de Tratalias ant denunciau unu pregiudicau de Viareggio poita unu piciocu trataliesu dd'at versau cuatruxentucoranta eurus po ndi ddu mandai cerchionis e gomas po sa BMW, ma non si ddas at ispedias. Is carabineris sighint a indagai ma po immoi tanti de custu trufadori non si ndi scit nudda. E po custa cida puru eus acabau su domingu a mesudì, trasmissioni de Tentazioni della Penna in collaboratzioni cun sa Bertula Antiga, torrat cida chi 'enit, nosu si saludaus de su presepiu de Gianni Salidu e a totus bonu domingu.